Hey, those coatimundi are carrying items from the auction list. Hello, young miss. Last call for tour guides. So, jetzt san mer do in Guatemala. Un mir sollen en Maya-Meister zusammensetzen. Obere Ruinen. I have to get that control away from him somehow. He's too big for me to take it by force. Need to try an indirect approach. Was, er is zu stark? Ja, wie könne mer ihm doch en, kann ich en Stein an Kopf werfe? Ein Ast. Ach so, des wern mer jetzt gleich so mache, oder? If it fell on somebody. I can't reach it from here, though. Wir kemmen noch net ane. Nasenbären. I think they're being controlled by that device the tour guide is holding. Was, der hat fernbediente Nasenbären? Miss, I will be around in case you need me. Ja, ich schau mich mal um. So, a Teil brauche mer noch. So e Art Steinklinge. Ach so, do gehn mer hie. Ja, pass auf, jetzt brauche mer aber erst einmal die Klinge. Un des schaut aus wie so e Puzzle. From the looks of it, these little guys are being controlled too. Steinklinge, die seh ich net. Is die do rum oder is die weiter unten? Do is. This looks like a Mayan utility knife. Amazing how well obsidian holds an edge. So, un damit könne mer bestimmt des Ding abschneiden. Die Taserpistole. So, der Führer do unten wird kaputt sei. Also der Touristenführer. That looks too tough to break easily. I need to disrupt the signal. So, un des zwoate Teil. Un der befindet sich do drin? Net. Ich glaub aber net. So, un was mache mer jetzt mit dem Ding? Vielleicht könne mer den Bär noch schießen. Wird aber zu brutal, oder? So, die Fernbedienung is kaputt un jetzt misse mer eine Bola basteln. Was is denn e Bola? Eierfrucht. Käfig. Eine Mango un do hinten hammer noch was. Ein Netz. So, ich sammel mal alles auf, was ich so seh. I could probably use this to send some of the stuff back to the shop. Looks like it's big enough for more than one thing, too. Ach so, do kann ma die Sache dann wegschicke. So, der Käfig is komplett. read somewhere that Cody love eggfruit. Let's hope it's true. Also Nasenbären mögen Eierfrüchte. Dann wissen mer des ach schun mol. Die Bola is noch net komplett. Moment, jetzt hab ich's gesehn. Da is a Teil. Jetzt fehlen uns noch die Kugeln. Gut, des hammer jetzt komplett. Jetzt kannt ma da irgendwas eifangen, oder? Wo kommt denn der Käfig hin? Oh, that poor little guy looks famished. Er schaut hungrig aus. That mango has got to taste better than that old artifact. Ein altes Artefakt. Was? Persische Schatulle. Okay, was dran ma mit dem da rein? Okay, that's good. It definitely looks like I could fit more in here. Ja, es is noch Platz für ein weiteres Artefakt. Gramps wrote, "The jade coin brings good fortune to those who hold it." Did he really believe in that kind of stuff? Vielleicht mit dem Netz? Pass auf, weitere Teile. Eins. Und der Bär muss jetzt da liegen bleiben, oder wie? Das is aber grausam, oder? Starting to get a little crowded in here, but I can probably squeeze in one more artifact. Noch ein Artefakt. Und das is wahrscheinlich domit. Er hat's. I'm glad I managed to startle him just enough to drop the artifact. So, es gibt wieder so en Zeitungsfetzen, aber den seh ich net. Schmucklampe. I need to contain her somehow. I don't want to get bitten. Sonst beißt er mich. Okay, so, dann locken ma da rein. Stay still for just a few moments and let me find you something to calm you down. Maybe something sweet? I can drive her out into the jungle and let her go if you'd like, miss. Ja, das kannst du gern machen. Ich bin nämlich noch beschäftigt. Noch zwei. Pass auf, das Ding kann ma dann da rein tun. Moment, rein da. Whew, they all fit nicely. So let's get these back to the store. Und jetzt müssen ma die Schnipsel noch finden. Looks like about a month after the jade coin was stolen, Gramps lost his store and started having health problems. Oh, Gramps, why didn't you tell me? Do hammer noch so e Teil. Ich glaab, des muss do irgendwo sei. Oder? Ich seh's net. Do is. It says here that it took Gramps many, many years to figure out how to get the jade coin away from the Syndicate. So, und dann benötigen wir noch eine Steinplatte. Okay, now to figure out how these are supposed to go on that monument. Genau, des werre mer jetzt herausfinden. This reminds me of those Sudoku games people play. Was, wie so e Sudoku? Ach so, ich glaab, ich versteh scho. Es gibt, glaab ich, vier verschiedene Motive. Und in jedem so em Viereck muss eins von dene sei. Pass auf, wir haben in dem Eck, do hammer den Drachen. Dann fehlt eigentlich nur noch so e Masken. Glaab ich zumindest. Do fehlt so e Masken. Ach so, genau, weil do scho e Masken is. Und dann fehlt uns noch so e Ding. Dann fehlt uns do e Masken. Des Ding gheert do her und des do her. Aha, that wasn't so tough. Oh, look, a key was hidden behind there. I wonder what it opens. Ein Schlüssel. Do is en Baam drin. This looks modern. I bet it opens that door in the gift shop. Die Tür do. Schiebetür. That door looks a bit too secure for a simple gift shop, though. Dann schaue mer mol rein, was do drin is. Wow, I just, wow, I wasn't expecting that. Ja, wie du do schaust. E Brecheisen. Versandkiste. The return address is Seattle. I need to pry that lid off and see what's inside. Ja, do schaue mer mol rein. Whatever it is, it's certainly well protected. Es ist gut geschützt. Wir brauchen jetzt e Bohrmaschin. Und do werre wahrscheinlich net alle Teile herin sei. So, e Teil noch. Ah, the King Leonidas statue from the auction list. Ach so, do hammer e Statue. In der Statue fehlt noch was. Der Eisenhelm und das Eisenschwert. So, das war der Griff. So, der Helm is komplett. Jetzt brauchen mer noch die Klinge, oder? Klinge, die is do. So, seht ihr, sein Helm, oder? Well, it's not a crown, but a Spartan king looks better with a helm anyway. Eben, und der Spartaner braucht noch e Schwert. There's another journal page. Hey, miss, that guy woke up and locked the door to the store. I wasn't able to stop him. Ach so, jetzt hat er uns eingesperrt. Wir benötigen Zahnräder. Oins noch. Hopefully, these gears will be enough to get that door moving again. Na, selbstverständlich geht des. I have to find a way to fit these gears and to open the door. Gut, wir müssen des so einsetzen, damit des funktioniert. Sollte nix so schwer sei, oder? Oder vielleicht doch. Geht nit. Des check ich jetzt aber nit ganz. Jetzt. Ja, geht doch. All right, I figured it out. Open sesame. Oh, the sweet smell of freedom. I'm glad you were able to figure that out. Ja, du hast doch grad zugeschaut. So, wir brauchen noch en Fetzen noch, der liegt do oben. This is becoming familiar. Let's see where the journal will lead me next. Genau, schauen wir mal. Nehmen wir am besten mal des her. Des do hie. Des vielleicht do her. Ja, des Ding. Dann machen wir auf d'Seiten. Hä? Passt doch gar nit. So, do passt's eini. What have we got here? Looks like an oasis somewhere. Egypt? So, und jetzt geht's von Guatemala übers Meer nach Ägypten.